Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Dai ni kalang mi bai, kabu hpa kamung kaja, hkanghkau zinghkri binra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17, kaji 1 hte 2 kaw rawng ai mungga kaw mahta nhtawm e, Yesu a akyu hpyi ga dik wa sai, ngu ai ga baw kata hta anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re. Dai lam ni Yesu tsun nga ninglen, lamu de mada yu nna, "Wa e, nye a ahkying du sali ai, ngai nsha wa a lata de nang ap ya ai yawng mayawng hpe, shi htani htana asak jaw nga u ga, hkrung mahkrung a ntsa e up ai ahkang aya, nang shi hpe jaw nit dai hte maren, ngai nsha wa e na a hpung shingkang shapraw ya lu n ga, nsha wa a hpung shingkang hpe mung shapraw ya e law." Ya ndai mungga gaw Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hte hpawn, dai ni na ten du hkra kamsham ai ni, mungkan masha ni a matu sumsing nta hpe mung, ndai dinghta ga hte Karai Kasang a hpung shingkang ngu ai hpe mung, dai chyoi pra ai wenyi nlang hte dai ni a ntsa e du wa nna, wenyi hte sinli wunli hkam la lu u ga matu, akyu hpyi ya ai mungga re ngu hpe mu lu ai. Grau na gaw, ndai akyu hpyi ai ga gaw, mungkan masha ni hte Kawa Karai Kasang a lapran e mala hkam mat sai lam ni, bai masan sa ai hte, mi hkrat sum mat sai amyu ni yawng hpe mara dat kau ya ai hte, yawng mayawng htani htana asak lu la u ga matu, ngu na akyu hpyi lam re. Hpa majaw ndai hku akyu hpyi ya rai lu ta, ngu ai shaloi, ngai nsha wa a lata de ap ya ai yawng mayawng ngu ai ga si lawm ai. Ndai gaw Yesu Hkristu shi mungkan ga de yu sa ai lam akyu pru u ga matu, shi a machyi hkam ai lam ni hte shi wudang ntsa e jen hkam ra nna nni nhkri hkam ai ni yawng gaw, majoi kaman lila n tai u ga, sumsing mungdan a nga mu nga ma ai lam gaw, Yesu Hkristu shi hpe hkap la kamsham ai a marang e, yawng mayawng gaw akyu byin u ga, ngu nna akyu hpyi ya ai ga si ga ngau re hpe mu lu ai. Bai nna, ngai nsha wa hpe nang shapraw ya ai hte maren, ya ndai hta mung, shabyin ya mi ga, ngu nna tsun ai lam re hpe mu lu ai. Ya ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi galaw ai lam mahkra gaw Kawa Karai Kasang jaw ai ahkang aya hte shi lu galaw sai. Ndai amu gaw Hkristu Yesu shi galaw nna sha byin ai, dai hte sha ngut mat ai, dai hte sha htum mat ai, n re ai. Matut nna ndai mungkan ga hta Karai Kasang a hpung shingkang gaw matut grin nga u ga matu ra ai. Dai majaw, ngai nsha wa a hpung shingkang hpe mung nang wa shapraw ya rit law, ngu nna akyu hpyi ai. Tsun mayu gaw, ngai Madu Yesu Hkristu ngu na kasha shingtai hpe jaw ya zawn, ya ngai a maga hku na, Madu Yesu Hkristu shi a maga hku na, mungkan shinggyim masha ni hpe bai dai hpung shingkang len ya lu na matu jaw rit, ngu na akyu hpyi lam re hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, Yesu shi a akyu hpyi ai hta lam shagu hpe Kawa Karai Kasang madat ya nna, akyu hpyi ai hte maren shabyin ya ai zawn, ya dai ni mungkan ga na kamsham ai ni Yesu shi a mying hte gang nna, akyu hpyi ni a ga hpe madat la nna, shabyin lu na ahkang jaw rit law, ngu nna akyu hpyi ya ai lam re hpe mu lu ai. Ya ndai akyu hpyi ga dik wa nna, anhte kamsham ai ni hta byin wa sai lam ni mahkra hpe gaw, kasa Pawlu sakse hkam, Roma 8:16, 17 ni hta shi sakse hkam dan da ai. Yesu a akyu hpyi ya hte maren, dai wenyi nan anhte a wenyi hte hkrum nna, Karai Kasang a kashu kasha rai nga ai, ngu hpe shi sakse hkam ya ai. Dai majaw Yesu a akyu hpyi ai lam dik wa u ga, Karai Kasang a kashu kasha ngu ni tai lu ai. Yesu anhte a matu bai len da ya ai Kawa Karai Kasang kaw na shingkang gaw, kashu kasha rai nga ai majaw, sinli wunli hkam la lu ai ni tai saga ai. Hkristu hta arau hpung shingkang hkam la ai ni tai sai. Tsun mayu gaw, anhte akyu hpyi ga mung Karai Kasang madat ya sai. Dai hte maren, anhte hpyi hte maren mai dik tup wa sai. Dai gaw Yesu zawn sha, nni nkri ngu ai wudang lam hpe arau hkam la nna, Karai Kasang kaw na sanli wunli hpe Yesu Hkristu a marang e arau rum ai, bung ai sanli wunli hkam la lu saga ai, ngu ai sakse re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, ya dai ni anhte hta byin nga lam ni mahkra hpe Madu Yesu Hkristu anhte hpe akyu hpyi da ya sai. Dai hpyi da ya ai hpe anhte matut nna akyu ara hpyi nga yang, dai ni anhte kaw hkrum hkrang nga ai tsinyam tsimdan, yak hkak jam jau lam hte hpyen laru laga mahkra hpe n dang na lam n nga, n lai di lu na lam n nga ai. Dai re majaw, anhte gaw Madu Yesu Hkristu anhte hpe sharin da ya hte maren, dai akyu hpyi lam hta dakring dalang shaja let, anhte shawng lam de sa wa yang, lam shagu hpe awng dang na rai ga ai, ngu na me n-gun jaw let ai hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Madu du sha, anhte yawng a myit mada shara bandu, Madu nang sha, anhte yawng a hkawhkam yawng pyi u bai wa, Madu du sha, anhte yawng a tengman ai tsawra myit tara gyi, nga yawng a pra shi hpan tawn da, asak hkrung ai Madu Karai hpe shakawn.